EM manya swkangbo salbrumno luku chubachuo bwskango agokjak borom gwnang Runiel Debbarma. MDC tongphrubo jeswk mansak sak baithangni rang bai lukurokno birmano kwlai tongma nugwi jeswk mansak chubachu rikha, phan bok sinkha. Abo hai kheno EM manmani yagulo bo sak baithangni khlaithai chubachu khlaimarokno tabukbo pokyakho. Abo hai kheno tini chasalo Lephunga kamini khoroksa rwng swrwngnai belaino umor kisa, umor bisi 12 wngkha, mung Riya Debbarma. Achomsa sak hamya wngwi tabuk Agartala GB sak hamnokni medical block ni ICU o tabuk kwlaijak. Obo hai birmani koktwma manwi jeswk mansak sak baithangni rang bai chubachu rikha bini nukhungo tei ADC hapangni bwkhaktwi bo jeswk mansak chubachu rwnai kok ribukha. Riya Debbarma ICU admit wngkha Lephunga kamini Bochonor panchayat ni, Bochonor VC oro chairman bo tongo, VC ni, Bochonor VC ni, tei chini block president bo tongo, Komol Dipok Debbarma. Chwng tini oro phai jeswk chwng chini torfe financial help khaikha, tei bono chini ADC ni hoi sorkari sahajyo bo khaijaknai hinwi sakha. Omono bini family bai malai, patient bai malai, abono GB o hai malai. Tamo wngmani bo bini condition bo? Omo to bini khe bimar, mane viral fever wngmani, hwnkhe chengmani, hwnkhe tabuk serious wngwi GB, ICU admit wngjak. Bwswk omor wngna? 17 years. Bo student da? Student tongo. Para khe boro? Lephunga.